Mae'r cyfleoedd i parhau a defnyddio'r iaith Cymraeg yn hynod o bwysig i ni o fewn yr adran chwaraeon, ac mae'r sgiliau mae'n rhoi i'n myfyrwyr yn hynod o bwysig mwyn eu trosglwyddo i'r byd gwaith. Mae'r byd hyfforddiant chwaraeon yn eang o fewn Sir Gâr ac o fewn Cymru. O fewn yr adran chwaraeon, rydym wedi datblygu llawer o partneriaethau yn y cymuned ar ledled Sir Gâr. Rydym yn gweithio yn agos iawn gyda ysgolion cynradd o fewn Llanelli a Sir Gâr i darparu hyfforddi chwaraeon. Dydy'n darparu hyfforddi chwaraeon trwy gyfrwng y iaith Cymraeg ac hefyd yn ddwyieithog fel rhan o'r rhaglen chwaraeon yn yr ysgol ac hefyd fel rhan o addysg gorfforol cyfnod allweddol 2. Mae hynny yn gorchuddio yr unedau hyfforddi chwaraeon a hefyd Community Sports Leadership Award mae'r myfyrwyr yn astudio fel rhan o'i gwrs. Rydym hefyd wedi datblygu partneriaethau cryf gyda Cyngor Sir Caerfyrddin. Rydym yn gweithio'n agos gyda'i adran Dragon Sport. Rydym yn cyfrannu at darparu ei rhaglen o festivals o fewn y cymuned. Mae'r myfyrwyr yn gallu darparu trwy gyfrwng o Cymraeg ac yn ddwyieithog i myfyrwyr ledled Sir Gâr.